Сахар Республикатыгар урбанынан жарыктаначы үгүс айгага сайынна маныхы үйе бүлі орохын эхелегер уһун солго турумбут айныттыры ахатар чедетер икки терелтеулетін камнахан туһунан Александра Григорьева сырдатар. Үйе бүлі орохын эхелегенен бүлі федеральный трассатын сола ахар. Онон сыры кыһыннары сайыннары тохтабат. Мана таба тухана Надежда Котоконова, икытыгынча төт сылтан Наталья Денженной яхан аян жонун ити халыгынан хатчияр. Олохтоқ сибехе ахалыгынан араха стыр болан айныттыры болбакка олохтоқтор эме хаматы кылаллар. Аян жона көлін сыджылар әлбәті. Онан ассортиментіне көрі атыбыт. Продуктовтың сибехеге ылахатыбыт. Сибехе эт үйт ылыбыт. Онан эхленеттен дағаны атылабыт беге қылуыра. Отын долабыт, хортоска долабыт. Этолабыт, onun helenyamehin kaçkileri bittihanıbıt. Bu nehelek kide artıgar Надежда Ченной турар. Икытыгынча тоғыз сылта Надежда Туманова арыян үлетер. Оларын нәдер урбанит сүрін кахалғатынан нехелекке барытыгар газ кирбитini үдінен кене оғығының оттонын олырыры болар. Ты қайсына тамақ хайнаралыбыта bu манна, әмия газ соқ балан кыхына болан турар. Хайнар өліләйді. Оны бұл участоктарға жонна жебе албыттара газ соқ балан кемді хайбаты туллыбаққа турар. Мен бұл кедастағы же тұтпыппыт бұйыл хайын. Эмия үлеләбәк көтөрөр оһонаттыр болот турам. Газ соқ. Ол вопрос гыһарлар болар, ол сөйлөтүт. Бу жикке үп соқ теннер пока киллебәк көтөрөлөр. Бу заправка утер азеска ме газ соқ. Орохун эхелеген икки урбанита үйе бүлүүгө икитыгынча уһетте сылгытыллахтак манчара онюларын көрсө, жон түйөр желен туттаран оңорор өңөлөрүн кеңетер буланнахтар. Александра Григорьева, Александр Адамов, Саха телевидениеда үйе бүлүү.